Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. 12 veina Manipur State Assembly election um ding tawh kiton in BJP Manipur Pradesh in mun chuam chuam ah Mandal Thambal campaign leh Go to Booth campaign chawllo in chia tha zing. Lo bawlte'n double income um theina ding ngaituana ziak ah sum leh pai kitâksap chun bank chuam chuam ah pat loan lâk ding ngaitua un tin Thoubal District DC in a gen hi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zaw'n enkhawm hitiu. Kum kit a vai malam ah 12 veina Manipur State Assembly election um ding tawh kiton in BJP Manipur Pradesh mun chuam chuam ah mandalte'n Thambal campaign leh Go to Booth chalo in a chia tha zing ui. Zani BJP Wangkhem Mandal President Leisangthem Sunil Kumar Meitei malatna in tu tha tarik 9 ni khan Wangkhem AC home sung ah Go to Booth hun khat Yairipok Bamol Leikai ah Thambal campaign hun mat a la hi. Wangkhem AC â dingin tuni chan in polling 11te ah Go to Booth lawting tak in chai ahi tai. Go to Booth kichaina mun pollingte ahileh 32/29 Yairipok Bamol Leikai, 32/30 Khoirom Mathak Leikai, 32/31 Khoirom Laimang Leikai, 32/32 Khoirom Kha Tongba Leikai, 32/33 Khoirom Heitroi Pokpi, 32/34 Keikru Mathak Leikai, 32/35 Keikru Makha Leikai, 32/20 Yairipok Keithel, 32/21 Bishnu Naha Mamang Leikai, chuleh 32/21 Bishnu Naha Makha Leikaite ahiu. Zia polling 11te ah hin BJYM Wangkhem Mandal ah President Y Jogen Singh in malatna kibawl in Lotus campaign le chai a la hi tai. Krishi Vigyan Kendra KVK Thoubal guanggalna zani a pat Rabi Campaign 2021 pat ahina tawh kiton in Thoubal District mun chuam chuam ah lo bawlte kiang ah Rabi program ah thaichi chuam chuam leh input khenkhat hopdaw a la hi. KSHAMTA leh ICICI Foundation nuai ah Seed Production of Mustard Program leh Rabi Campaign hun khat â dingin Khangabok ah um KVK Thoubal office ah hun kimatna ah Thoubal Deputy Commissioner A Subhas Singh chu Chief Guest, Agriculture Director N Gogendro Singh chu Functional President leh ICICI Foundation Manipur â ding ah Development Manager Rishikanta leh Agriculture Department ah AO Headquarter AK Chittaranjan in Guest of Honour in a pang uh ahi. Chief Guest DC Thoubal A Subhas in a genna ah chun, Bharat gam sung ah lo bawlte sum muna double ding himaleh, Manipur ah lo munte hun tam zaw mat lo ah a um ziak in, lo bawlte'n sum a mu ding gual uh mu lo in, KVK leh ICICI Foundation in lo munte hun tam zaw thaichina ding ah ahi, a guanggal uh hi kipâk um tak ahi. Lo bawlte â ding ah poimaw pen khat chu sum leh pai ahi. Manipur ah lo bawl a tam zawte sum leh pai haksa ngawn ahiu. Lo bawlte'n double income um theina dingin sum leh pai a tâksap hun in district sung ah bank chuam chuam ah loan lau in, bang hem ti ah a lemlo a um chun DC office ah a hung tun in tin DC A Subhas in a gen zom ahi. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯡꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯕꯤꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔꯤꯐ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ KCC loan ꯄꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯀꯤꯁꯥꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯠ ꯀꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ, ꯌꯥꯝ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇ ꯂꯣꯟ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯀꯃꯤꯁꯅꯔ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ, ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯔꯁꯤꯡꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ꯫ Common Service Centre, CSC mangtute'n Aadhaar card i siam tak uh leh pilvang tak ah i gamsung i chênna dinmun ngun tak ah gel ding kawm ah siam dingin Chief Minister N Biren in a gen hi. Zia thu hi CSCte kithuapina leh Hill Districtte ah public Wi-Fi hotspots hondawna City Convention Centre ah hun kimatna ah Chief Minister N Biren in a gen ahi. Zia hun matna Chief Minister N Biren in a genna ah chun, Manipur ah um CSCte'n mawpuakna lian tak a nei ui. CSCte'n a lemlo thil tamtak a tuakteu umsak lona dingin a kingaitua zing hi. Tuni kihawmdok Wi-Fi router-te hi village chief-te'n kitup tak ah enkol ah i gam sung ah mipite khantona panla khawm dingin chialna a nei hi. Department of Information Technology guanggalna Palace Compound ah um City Convention Centre ah hun kimatna ah chun Rajya Sabha member lengpa Ningthou Sanajaoba Leishemba, Agriculture Minister O Lukhoi, Chief Secretary Rajesh Kumar te leh state official khenkhatte'n le a la uap uh ahi. ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ appeal ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ politician ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯀꯅꯨ, ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯨ, ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ divide ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ Autonomous District Council, ADCꯗ power ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯗ billꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯗꯅ state governmentꯅ ꯉꯝꯗꯕ Hill Areas Committeeꯒꯤ billꯗꯣ, actꯇꯨ repeal ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯒ, state governmentꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ wrong propaganda ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ political ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅ educationꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ, developmentꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ politicalꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ MLA 20, ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ MLA 20, 21 ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯣꯏꯗꯨꯗꯩꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ levelꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ politicallyꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒ ꯕꯟ ꯇꯧꯅꯤ, economy blockade ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯣꯠꯅꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ꯫ Zia hun matna ah chun District 16 huam sung ah nasep pha sêm CSC 16te têldok in kipâkman thilpiakna tawh tilkhona a la nei uh ahi. Chun têldaw ah um CSC ngate kiang in incentive piak ahi. Zia bep chu hilo in thingtâng gam ah khawhausate kiang ah Wi-Fi router le piakna nei ahi. Genthei khat chu tuni hondaw ah um Chief Minister CSC te kithuapina scheme hi a diak in Common Service Centre te'n a sumkol veinau lemchâng lo khenkhat ziak ah chia tha theilo ah um, a umnau a pat a thaven theina ding uh ngaitua piakna ah scheme bawlpiak ahi. Chun tuni hondaw ah um thingtâng district ah mat ding Wi-Fi hotspot a pat gam sorkar in a thilpha bawlte mitin in a het leh phatchuampi tei dingin ngaituana a kibawl ahi tin Chief Minister N Biren in a gen hi. 12 veina Manipur Legislative Assembly kitêlpina BJP candidate ding ah kisingsa Jivan chu masang ah BJP candidate a la hi Oinam Haridas leh a workerte'n a tawsot uh ahi. Zani Yairipok Bishnu Naha ah BJP Booth Committeete guanggalna hun matna ah chun Oinam Haridas in a genna ah chun tuchung kitêlpina ah hin Jivan tawh kithuakhawm in panlâk hi ding ahi tin a la gen hi. Zia hun kimatna hi 32/20, 21, 23 leh 38 Booth Committeete guanggalna ahi. A hung tung ding 12 veina Manipur Legislative Assembly kitêlpina ah hin AC a pat BJP candidate khat lawtinna ding leh BJP party sukhat zelna ding ngaituana ah hun kimang ahi tin a gen hi. BJPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ BJPꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯣꯂꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯖꯒꯥꯗ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ Kanchipur Kha Naorem Leikai ah Society for Folklore and Literary Research kipudaw 12 channa hun tawh kiton in nini sung National Seminar zani Kanchipur ah um Society office ah pat a la hi. Society in a guanggal hun kimatna ah chun a ni masa nin Manipur University School of Humanities ah Dean Professor N Aruna, School of Humanities ah masang ah Dean a la hi Professor M Mani, Assam ah Kamrup ah Damdama College ah English Department ah Head of Department Dr. Mrinal Medhi, Manipur University ah Registrar W Chandbabu leh MU ah masang ah Vice Chancellor in Charge a la hi Professor S Sanatomba te'n Presidium Member hina tawh a la uap uh ahi. Seminar ah hin a kigawm in paper reader 27 te'n simna nei ding ahiu. Session thum ah kikhen ah hun kimatna chu zani a masapen dingin paper reader 14 simdaw ahi. Tuni a ni ni nin paper reader 13 simdaw hi ding ahi. A hung tung ding 12 veina 12 vei channa Manipur Assembly kitêlpina tawh kisai ah political partyte'n amau mau insung mite kiang bep ah vote hawl thei hintin, chuleh insung mite tawh program siam hi kuama dodal piak hi pua'n a tin Thanga Assembly Constituency ah MLA T Robindro in a gen hi. Thulakhawmtute tawh kimutuana ah chun MLA Robindro in a genna ah, Keibul Takmu Leikai ah Leibi Haobijam Ongbite in ah bang hem khat thil tung a um hi. Khatvei bêk hung ding ah nitâk lam dâk 4 leh kim tawm vel ah a hung ko uh, ka va chia ama ngei in Meira Paibi sêmtu hi a kigen. Keibul Makha Leikai a pat Ningthoujam Ongbi Mema kitinu hi Keibul khua ah hung lût thei talo dingin a genpiak uh ahi. In khat ah holim ka bawlkhawmna mun tiang unle, zia khua ah umte chun mei nasan a hung thâkpiak bep uh hilo in, suang nasan a hung sepna lai uh ahi. Zia gual undemocratic lunggel i nei uh hi nasa tak in ka dem hi. Zia thiltung tawh kisai ahin Keibul Police Station ah complaint a kibawl hi tin MLA Robindro in a gen hi. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ ꯃꯦꯝꯃ ꯗꯦꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯃꯗ, public leader ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ unparliamentary ꯑꯣꯏꯕ languageꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ polling areaꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ lead ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ vote ꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, candidate ꯑꯃ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, flag ꯌꯨꯡꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯣꯏꯅ force ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯀꯤꯍꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ democracyꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯋꯥꯔ? ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ law and order ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯥꯏꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ governmentꯀꯤ꯫ Chate talent et a puihoi in nu leh pate doidan ah mawkchiasak lo dingin Education Commissioner M Hare Krishna in a gen hi. Zia thu hi Department of Education saina State Level National Talent Search Examination 2020 ah prize hopdawna program hun in a gen ahi. Babupura a um SSA Office Conference Hall ah zia hun matna ah chun Hare Krishna in government nasêm hi man ah hinkhua lawting ti ziang ngaidan hi tu hun tawh kituak lo ahi. Zia sâng ah chu eima mimal ngei in sep thei di bawldaw ding ti haw hi tu hun tawh kituak zaw ahi, a ti. Damsung hinkhua ah nop leh lawtinna kinei hen i ti ahi chun eima mimal lunglutna ah chia ding ahi. Chuleh zillai student hun ah hin lekha bep simlo in skill chuam chuam kizil ding ahi hi a poimaw ahi. Parentsꯁꯤꯡꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗ force ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ talentꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯉꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯗ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯍꯩꯅꯩ꯫ Writer ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯒꯤ flair ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯃꯥ writer ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ, ꯀꯩꯝ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ Parentsꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ parents ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯗ fail ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ safety net ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥ ꯍꯤꯡꯉꯤꯈꯩ ꯃꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯎꯗꯧꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ Assam Rifles Director General Lieutenant General Pradeep Chandra Nair in zani Mantripukhri a um IGAR South ah mega medical camp khat zani hondawna nei ahi. We Connect, We Care kiti thupi nuai ah IGAR South guanggalna hun kimatna ah chun Inspector General Assam Rifles Major General Alok Naresh, Imphal East District ah CMO Dr. L Indra leh Assam Rifles officer khenkhatte'n a la uap uh ahi. Assam Rifles ah ex-serviceman Veer Naris le zia mun ah mipite kiang ah nêk ding pia ah hun kimatna camp ah chun mipi 3000 vel in a uap uh ahi. Delhi ah minchia ma ma hospitalte a pat hung medical specialist leh Assam Rifles leh RIMS ah doctorte panna kimang camp ah chun hearing aid, walkers, wheelchair leh stretcherte haw hopdawna a nei uhi. Manipur ah Jiribam leh Assam ah Cachar District huam sung ah um Ningthemba, Jiribam leh Bakhal Meitei khua ah kum upa ta mi 50 vel Meitei Youth Society, MYS Jiribam in phalbi puanluam piakna a la nei uh ahi. MYS volunteerte ni chiana, chia vel velna ah phalbi puanluam piakna hun tawh kiton in MYS ah advisor Keisham Debraj in a genna ah chun, Kum 2019 October tha ah kiphutdok MYS hi Jiribam ah Ningthembam leh Cachar ah Bakhal khua a um lunglutna kibang mi 17 kigawm ah siam a la hi. Society kiphutdok kum ni huitung a tinna tawh kiton ah kithuapina dingin phalbi puanlum hop ahi tin Deborah chun a gen zom ahi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai, mit, khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah a thupite. 12 veina Manipur State Assembly election um ding tawh kiton in BJP Manipur Pradesh in mun chuam chuam ah Mandal Thambal campaign leh Go to Booth campaign chawllo in chia tha zing. Lou bawlte'n double income um theina ding ngaituana ziak ah sum leh pai kitâksap chun bank chuam chuam ah pat loan lâk ding ngaitua un tin Thoubal District DC in a gen hi. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.